Hello guys, jotono no haino hai lamsogo ani katal vlogo ang tini tamhen tok bahan songoi tongo tabo hor 8ta 9ta tamoi tongo chinago sok phai naidi ko bai ani boi juk omokhai yong burui ni busajuk ko bukhai pronob okhai yong burui ayang burui konika ni buma norok konika ni sinkana boni ma obo boni bufayong obo hingke sinago borok tamni bagui phaika hingke horo sanjao happaimani borok doctor ni phaitui hapmani sinago hingke somoi sot ni modde no tam songna hinui uansukha kom khai kaka moi ripaimani kaka no hambai chakomora bai tok bahan ano songoi ripaika yang khai tei kunu phano mui songlia borok bo thanani dora dori chana bo soya mai kono rokom ang tok bahan harioi oko tabo khai songoi se paikha moi mungsa bai no chari sinai tei kaka moi ro hormani tongo hingkai ani o tinini vlog norok joya saknai di borok chinago waithoto phaiya ko ang bara tongmani jaga borok bahai ke bo ka borok ma tonbai ar nogo phaima bagoi borok makundani phai tongo hino ongko phaimani hino angbo saimaya hotat khlai call khlaika ani logi ni no hingkai chinago hapnani hinui sa hingkai ba oko tabo khai borok no mai chari se tonkha hor wngkha 10ta rok tamoi tongo borok chinago mai chapruk oko naidi sisini bai je sini nai comment khaibai di sabo sabo no sini ko tabo khai chung mai chai tongo borok no charipai rohorbai se chung yang mai chai tongo hingke nog ganani kaka bo sori kamaiya eke kaka saline riui tongo nogo boni kisa low pressure rok wngjak osoto serious haifano durbol wngjakni bagui saline ri tongo hingkai chung baratia rok oro kwbangma tongo naidi omo dara hingke oko ani logi ni bo hingke ko atoi mama ke tabo khai ang nogo phaisinai tata bye bye.